sisi dupet lang lapen itu abang ke kita la jai kathar along sini tunge arjap thepji lasi kadu kavya phantame pini labang so media korte to phantame choro par piglo nang itu nili an nili press meet ke phalam alam amen penajok tumna kom report nang itu phanta ko bantu nang tum la kache nang phanlam karbo bodu party sia silam charbok ma amate ka prek party sil malam karbok Parti sisi charbok lo hai. Tara even apa ko ma bang fui la so lambudak mane sisi bangke gache bong kali sitame hala nili tum nili bang lam kaning je kechok damde papa aposi alang litum ke damtang ahud kunani apoto idit loksi kunani dim piniloksi mane gado beta munitunge men kamata tong te polo tame kitam la lam kaning je kechok che la morsing ti soban kiru bu la so lama puta ka posi alang litum ta dokok ta helmen tum te kai kita ning siwa sidola tame alang litum panta nili ki pudam uji thang alam awe tame nili phan EPHSC pen bang ini la puson alam me duta helmen alang litum pinang kita kita thamne tame la bang so lama kali la bang chokche Aku lagi sentra bentami lahai bang tanggal lama tu. Tang ni to ma song la even kap kupini arpu do ma. Arpu mana alang li arpu do puta putip dekhe eta along tina komiti pa program along si alang arpu ke celar asun si dokok etong awut beke organizing ceradet awut bangke assistant secretary ceradet awut bangke youth along president ceradet nama si thangda apa rasa mana insentif kali dek lah boleh jo alang di pan bangke Kalang lola nali tum rangke tum karju lambang ka hok lo kadni perfect lo apen nilita kalang lo hok lo PS lo presiden si claim bom lo disobai PS didulwing lo kanita presiden si claim bom lo lapan alang litum la so news ke paklang lo ngateng bolo tangke ada singason sisi long klaim rap pet doan cingwai sar pen se alang li phan diri terang phan ga arpu kan si sort lo tapu se alam paklang lo mati di apot si la solam magan litum ta chini dun nang je pot litum ta es long ke klaim atum pinak lo ke litum dar pu lai ka chini ka nang so bonus ta litum la hailam ma dun de tapi litum la bangso latum press meet kang ni arni kan alang litum la so chingwai arni litum kadok oi PS ana chitong dun de tapi ladak office brel latum antami kombon alang itum nani la link up dulu nani timu ngosang ho do nani la bahni do basa lang itu nason resmi ke pahe kasi news heglok panaman ini tumta nang hukrong lo men pensi dak sisi long ex president apam ke arti bensi sortor lo bang ini tu mang hak lo he lang ibu cepak lang lo dak penabang ke sortor lo ini tum la dak sisi long ciwai sarsi pulang lang tu paklang lo long pe maju itu mang hak lapor sila ka hok kali ini tu ciwai de ciwai junong lo apen biasa tu mana citong dun de aku lah hai kan klaim ji pulo tangke kacepar jui kenang so ini tu pias ke klaim bang atum andam ta kardudun long si kenang ji mati dekat cini dun si kenang ji saya menang pacini ni pot sila ke kali coba he alang li phan ini sor por lo tang ho ini tu kali coba kasi kisorbe ki puge tum la ada singasom CCTV sor ni ke bang nani central tum tu LA tum tu la tum si klaim ji apot si la bang coba alang la Elvin ka tum la press meet ki bang la ho kali lang itu nani penin je peng hai lu ni he ani teng ni data hai lu ni ani buhul lu chalu ni kasi la hai la mag cepang jar unang ni lu kusi ning hang lo pias tu mas dan kali te klaim ke dam bang siksa da ji singasom arat tame mang huprong ji la pen karbing long arat tame mang hudun prong ji apot si la hai pen kali li kan lang lang cepang jar tabrat pen mang ili tun kami klaim bang siksa da ji di itu parti matanon makin du koi hoila tang du kali lo tang bom lo sitame la sonal lam rek go du lo pulo tang te kambang mission se da ji la ba asilang li tumta ning curi do pu bosini tu ahin pen ning thelo he asi non fit la son kali li kalang lang alam cepang jar taba bang nang nilo kali kenang so de pulo tang de party office du pen dak claim ra pen tum anda du ke cepar jusar birta cipi ra cetong men sila sonit kupisi claim chok chema lali tu min sai na la pen apan kupi mai claim nai kipune son la dak si punai
ason do abi alam setala kalita talang tala sosial media long pitap tabra bagi hinu ason bangke suri le asi arona teng ben claim nang ji takwan cholo bili lam theke media konting lapen ting likan ye alam bangke kita tang tarik po ani kang sam alang litun pulos konsistensi komiti pen cengwai sar alam kosi pulo stami PS komiti pen cengwai sar pulang sigan hilo stami kalau bangsu kacingwai along ke cengwai sar cidon sar pene la bangsu ami alam rai ke tenggali athe nilita konsistensi long organizing secretary har pusi nili klembong stami hala bangsu kacingwai cingsai long nili thang nat chini dinde nili ke pudamia bangke amen sung depo Erwin ke ap asang ho alang li diuri terang pan jung ke lang selet alam pensi alang li pan lai alam karbok dam busini ni mata athi konana ni pena video clip ban pensi alang li pan lam arbok no laki alang li diuri terang ke hai pan Erwin ke ap asang ho alang li jung ke lang selet alam pensi alang li pan lam karbok lalu apa ni si alam bang do tulang li tu PS do thongkep rai ini PS do stamini litum PS tami kalau bangsu kucing bai long litum gunde lapen pinangam artu diklaim tum do stami kalau bangsu kucing bai long litum gunde lake alang litum jung kelang selet alam si alang lipan kelang uni alang li sai diklaim pik pen diklaim ke mi pik kita long pen kelang uni alam akam alam si alang lipan karbok pesinili matada Chuning rilo la sikebang jilang ahut kado gabe sing karbiang long lepen sil arat tam an pen bala singason arat tam an pen mang hujan nang pusi nili pen lam plar ki pike nili tum APHRC pusi nitum pini apresmit ram klar ki pi alam thege la pulo la si kedam tangan ni ala la ji tu nili ke nije ke chok che pula so alam klar puthak kon sipini an bang ke ni nang litum mateng nu bakla lo asi nitum bangke already BJP ban ke nitum support ke nitum APHRC ke nitum pini anta to thiblang lapen kewang jilang ke nitum song thiblang apen along committee along antame madule na kang domen nitum ke khe sentiment pen nitum APHRC sar jai kathar afan nitum ka pahai afan ke nitum kai keta ningsek dongsi nitum dolang posi nitum labang so pan bangke singhasan apa bangke nitum ke kebang jilang hut ke nitum ta anu tin agote anjira tum ta nitum ke prek temen ning si vet situ thiblang apa si lahai alam pen nang nitum ka ahin nang mata tun ta hai nitum ke kai ke dan nitum ning si vet situ lang alang nitum ka do gabe ke klam ke dam ata adimanta alang nitum ta thek pon long lo nitum ta me klam pon bom lo la si ke dam tang an nili Presiden teng pom una hut tame nili do de sang sepen rong do barlo ka do ka bi apias tinta nili damlo la pen nili benang ana di malong apang ka nili hin pen tame nili jung pen nikhe da bi pin pen tame alang li kinang ana di malong ke ka do ka bi ban be asa bet tame anisan pu tame long ya tem ke tu pon lo tame ke bang jilang hudan tame do pon lan la posi nang kadu gabi arada tu matame lahai alam pen itu malong APHRC ban kapa phuk akar bar bangke nang ditum kadu gabi amni akan tum tame claim kleda sigeme nitum ke kaike da ning sige tu keplang laben si kote press media kote injo dan pangsia kadong pila de kadong amasi la solam ka na tum nangkar ju me senalam lo apen me pegalam lo jong si dul chai char ju je polo te di kapre constituency atum kala 26 constituency ke dumati hadi amase hala bangsa constituency 26 constituency atum panstame la hailam ke pakla dangi apos nang tum pan ke jorupik lo angka ju thekapot esi laso along bangke alangli ake hai deuri terang apan kedam tangani Elvin ke apa bangku Yudwing no presiden ko sipulo basi hala bangso hot alangli terang sanghua ke hai apan lason sige pulo hoje Singhason constituency arlo ke alangli phansor pon plot lo
lapen APSLC pen abangke deuri terang aphan bangke sol pon plot lo kusi kadu ko beta thek long prong lo gadi tan ajuda long prong lo thek long prong lo asila so ingul nilita chini ba meka ke amasi la so news thek long lok pen amasi nilita confused dalo je kunat ingul pen sila so lang hai deuri terang aphan sol plot lo po alam kunat pen sikiwan lo lalo hai jongsi alangli deuri terang ke hai ki claim ke dam chok che dalo pulote alangli phan kang saija tum alangli pen ake thek dola akang tu dola de high level bodo mate di central committee do nil tum APSLC long da central committee bodo central committee long kandidat pustame LA long do ni tum dipu LA si puri lo do beta nasi hala dipu LA tum long si lam leji la sopena PC un elo pulote illegal jong se hoga ha kalang lo pulote central committee si leji la sinon ke LA long da lele central committee long da lele amat la that constituency are low claim rap peda tum si kachi jong thu la pujo kachi plang cho bang amasi la solang bang ke totally nil tum chini deuri terang koson si claim MP election hot alang di koson si claim ke dama ko piamun yen makonat si duma MP election hot nil tum chini pame de alang li MP election hota jai kathar sara long si dodon ajona lota kunama kachisong lapen kunat ma camping kunat ma meeting nat ma party ke kamnangji alang li padugun tu plus ajang chu ke thai agari mo chipon pa motor chipon po jo ini lagat nang ditum kadang ke kanang ko kalam thi mate nang ditum kadang an ko te la bang ini ditum hala so ani nilitum itu nang ko pesmi gitu nang ko kanang ko kalam thi la pulo kidam tang ahut tarik phorni niliphan deuri nilimen nang ditum gado weda chini lo nilimhan deuri terang women sunlor kosi ni mitang ahem te koblong nili pesmit gachepha alam thegela pulo kidam tang tarik phorni niliphan ola Omar Singh tisu aphan nili kero walam aputak nili lam klar chibi lam klar made chepakai je pansi nili pini jo phapono lasi nili hala sohut alang li phan Omar Singh tisu aphan nili alang li aphan ka support walam kali nili hala sohut kaning je ke nangli tum gado be confidence mate matha kokta hai mate tum APSLC mate nili hin pen alang li phan ke support walam gle nili tum hala pangso ani nili phan nili ki pu tam kali seta alang li jongsi ke parliament long ke dodun cheng lo posi alang li ke claim mi sente walam bang si nili tum ki pu dun chot seta minno na bang ke kadu ga biara tami nitum ahin pen bang ke support walam si pinang analam bache thanglo arjulong lo amasi nili pini pesmi che panang ko kalam thegala pulo je alangli Omar Singh tisu ilitum condition kadoga bi anda chini lo jen kedam tang hu la em ke kip ke dobom hu MP da hala sut ka velang sta singhason pen ka alangli pan pi hai dun lo sta mi alangli hala sut revenue em la tami ke benang an adimalong bota ke pipe pen ajok ke lapangsu adimalong ta pinang an rada tum ke aning ki oi ke dulu sidami lapu pen apita non MP anta alangli phan ke pe hai dun koson si nidum arada tum koson si alangli phan ning dopo athe alangli ke BJP convene mate BJP bangha central tum ku pima ka parting alin sa alangli ke kroi alangli mithang da chipulo nitum pima alang central bank ba angka hoi dumnang toy link si ke kroi pu alangli ningji lasika do be arada chini lo lasi hala so hut alangli aphan nilitum ke rodonji
alam ke thangna ta ve apen ni tum ke sapudun jia thangna ta ve lasi alang li tum mata ta halo nili tu aphan labangso APHC atumanta singason pen nanga sapudun pusi alang tum halasor alam cepaklang ta hai ni tame rada tum ke tamang hu to ta jidam nili lam kani je bang sabu ke daya sansi ek ponlong aposi kidam tangani tarik 4 ni niliphan Elvin ke apu abang niliphan pinang analam nampu aposi nili lahala amen sunang koklo tema ta alang lita nili men ki sunaposi alang liphan ta sunang koklo tami nike suning tute la so presmi timange doing tungte tami dunang kok alam tekala pulo pinang ana rada tum singasana rada tum manghu dena karbiang long rada manghu dena pa joni ba ajoksi pinini mithanga hem te kuplang te me presmit anang kok alam tege lalu lasi niliphan je alang litum nipan kar bok alam bangke nili an pudam u elo sitame nili ke ala so alam ka mistake anarlo ke BJP APHC ajo ke BJP bansi napuson kam ke claim busi alang li tum pinang an nipan nongnu nampene alam paklang ponlo tame ke parti jan po nili an pudamare relo sitame nona bangke nili ke bangjilang ahut lasi madua munis tame hok peda kam ke claim komasi ke claim ke chengma halabang so matha pami insai pami pense na alang litum halabang so hut smith me doponang dia polo tame nili ke do alam bang ke nili hala umar sing di sopan kiru pu alam posi nili pan alam bang ke nang ke bana posi nili la so alam pong sithante en tan chot po athe ke dam tang la news first mane la peta presmi la media tu makote tu nili ham ngori pasi ene excitement ke na usi nili la solam ke thanun ko lo je ke hai chenglang posi alang di parliament long ke tun chenglang posi alang di le claim me sente itum ta alang li pan choro pojong si na claim hinu dak te rotek thedat po palam posi alang li tum pinang analam kaponai pon do aposi ni lam klar pilo alang li pan ke dam tangan ni anke nilitum singasona rat an bangke chini lo jen alang li ke claim ke dam pe wo har mante ke dem ne dam kam an bangke alang li ko ansi ke claim klema कौन से डेवलपमेंट में सिंहासन रहा तफान कौन से डेवलपमेंट के पंग कांग पनमा सिंहासन रहा फान कौन से किसु गेटो के किसु पान के पजो पनमा सिंहासन रहा फान लाइ के लितुम कतो कविता चीनी यत्सी पिनी लितुम आहिन होय बन बंगे ठेक दागलो अलांगली काम क्लेम क्लेपिन केदाम तांगनी अंस्ता में ला पोटा के पियामेन पेन बाको बोता फाइल के पेंडिंग पेन अमेन पेन का तो कभी फाइल अंत पिनंग अना फाइल बंग पेंडिंग लस्ता अलांगली नॉन केदाम नॉन लेटेस्ट दो बम अपोदा पीजीआर अलोंग ले लाम अलोंग अंता अलांगली एविक्शन हाई हे ला अंत नि तुम सेंटिमेंट के दोलांग सिदामे अलांगली फान को सोन सिनी तुम अलांगली पी बंते अलिंग कांटी क्रोय नि तुम को सोन सि थे उनपो अथे अलांगली के क्लेम के आहोगा काम पिनिया नि ता थे लोंग लेला आ डेवलपमेंट के होय तू along claim ta hailo mine tami singasona roda pan ke avila nya tami singasona la be thek dam long lela la posi nili to pan ke nili lam klar ke pi mate kachepa keng mate lam pini lapang so press meet ke pha lam theke pini nangli tum kado ka be rat pan tame tuning rilo la sike bang jilang ahut kado ka be sing karbiang long la pen sil rat tam an pen bala singasona rat tam an pan mang hu Central Committee penil tum cengki boy lo alang li kunada ingul pensi la son kaning jilo nang li chini dun ma la lo henel phan question ka erais bangka Central Committee pan bangka amasi ahogalam nili chini dun de ampen nili phan information agu de information avia posi nili la bang so press meet dam tang 5 ke di la so a tarik 4 ani ke press meet kang ni la so long bangke la so puthar bangke ni tuteli chini dundi amasi adap ke anglo masi ni mobile open lo
while open data pila bangso news tag long lo WhatsApp dam lo ni tum group du ke mat hadi la bangso a group singhason constituency APSLC group ko do la bangso a group long dam lo masini tag long lo are ko son pensi la so aleng hai aso engkul kaninji lo alang lile arpu kipa sunangji kali ki mate di kipa bat nangji kipa sunangi kali ke ahok aha kalam bang kadi APSLC kunna pes nangi plang ma la sidam ji ke kunna pes arong ke wang lo la APSLC hala arong ke wang dim hello central committee lo di asia alang like central committee fan pudam lo bolot hedi ining choi me seta chi onang lo labang compromise vek naji alang li ke pudam ji bolot la ke central committee fan ka kan pik lo ahoka ha kalam bang kedi central committee fan arkan pik si alang li fan arpu ki pa sun lo ke pudam lo bolot central committee akan ma vedelo ola sikido analam stame non dam tang lo nil tum la bang ke elvin ke abake hai pan stame ni tum sam jin pen ji than chi pari po pan alang li tum stame ni tum pan sam jin pen nang chi than nang ching ki nang chimun nang po kedam tanga por ho da son ka do ka we peace pen isivet si etum ke do rab ye phasin ni hang chulo non bang wala si central committee tum stame ning oi nang nelo LE atum stame ning oi nang nelo apan 26 constituency do pot APS tin atum phanta ning oiri lapen constituency tin atum stame ning oi dari la solama puthak bangke nilitum la kedam tanga hot news ke klang alama puthak pot bangke nilitum compromise pola bangke de jongsi nilitum compromise on e polote jipang samon e polote nilitum damji step by step dampo LE long fast dampo second central committee dampo di apen isi ke jong ngtung bang ke arpu ke pasun ke pabat wala ma putha bang ke totally ke dam tang apor hud di masa club along meeting do di di masa club along ni tum APSLC meeting do hala so hoda masi klar dak pen ni tum party secretary ni tum party APSLC party secretary sir kiri rong phar alang li pen stame ni tum phan kaduk kawe aphan stame na than pril je idi tum ke induk bok lang a party pena pot party hai he angko ke ni tum party along claim dam rapeda korti inje tum phan an sita arpu ke pasun party no pen ka expel ki plung hedi labang sai claim ledet sikimi clear lo totally clear central committee pen bangke sita hala so hot ami tingalong bangke alang lit mata dolo de kopia posi central committee junior secretary alam arjuje del arjudode del nasinili ki yong tu hai central committee fan boy arkan pixi alang li bangke aku singason constituency arlo claim dam rapet akorte deuri terang phansi arpu pasun pugai lag mang puhak lo nasinili tu napini ke sorry reply lang na kok le na tu phanchu hang na kok le asi mo pupu alam ka vidya je pan compromise nangji pokama thadam peace do nangji pokama thadam join si na tu phanchu phanang kok le asi nilam ke na puan chalo dogo beta di